Ngiyaqala ukubona. Becengela lapha e-ofisini. Umyeni wakho wathi sibari kubaba. Bekapha ke umuntu uyazalana nomuntu noma bazalana. Ngingayifaka ingqondweni lento. Kwawuthi ubhobhile se-ofisini wathi ubalwa uthatha udadewethu. Ayazi bangoku bethi sibari nyani. Kanamona equmbini. Ufonso ndimbonela inene uncuma lahlobo. Into nembeko. Nkosikazi kule minyaka onayo umyeni wakho. Indlela yobomi benu phelile. Kukele. Akabonga uYesu. Ubomi bunembeko kwangathi abunambeko. Wabonye umuntu apha kuni iqanililayo nibubona ubomi bungenambeko. Kha uThixo akaphazame. Akabonga uYesu. Bawuvasi nanqinela nabatata xa bethi apha amaSirayeli aseBhabheli ewuthinjweni. Xa umprofeti uthetha nabantu abazintsali abashiyekileyo phaa kwaSirayeli. Kami iBhayibhile ithetha igama elithi bazintsali, bashekile, tsalela. Because ziyava izijoli zezinto ezenzekayo eBhabheli. Bayeva into yoba bayafa abantu phaa ngoba baphethwe kakubi ngumphathi waseBhabheli. Nyangisile utshangisa ke sithi apha aba bantu banqunguphele. Inqunguphalo yabantu abaseBhabheli yenzakalisa abantu abakwaSirayeli. Athi Thixo nobrother wam wenzakele. Nomntakatamnci wam wenzakele. Nazi into enzakalisayo. Athi ke ngolo mbhali uThixo athi ithi Isaya thuthuzelani bathuthuzeleni. Ngoba abantu xa benzakele bayathuthuzwela. Utshaba luthi nje kubo ngoku besewuthinjweni sivumelene ingoma zaseJerusalem. Bathi ke bephendula bemangele singanivumela njani na ingoma zikaYehova emhlabeni wonyuhlanga. Mandiyeke. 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 Inene. Bantu babutshani. Ithandani lithetha nguvayisa apha awutyhopha. Xa ethi bujonge i-ID yakho izolo yanamhlanje ayifani. Ndinemibuzo emininzi bawutshezi apha xa umbhali sithi ubutyani basendle. Njengomntu okhulele phezu kwehlathi. Ndacinga uba kukho ubutyani basethafeni. Abufani thole. Kodwa umoya uvuthuza phezu kwawonke. Umahluko nje gaba obasethafeni ukhawuleze bubune. Into enceda obasehlathini yinto yoba bukhuselwa yimithi yehlathi. Kodwa sekunjalo nayo iza koma. Mandibasa mabhabhasi. Mhlawumbi ithole igrace uba uthanda usenale minyaka ukhuselwe. Ngoba iphiko likaThixo linguYesu lisikhusele. Kodwa kukho ixesha lokuba singakhuseleki njengamantshontsho enkukhu xa kuphuma phantsi kwephiko likanina enzakale kukhethe. Andinanzalisayo leyo uphela. Salifayilona. Nkosikazi, isithandwa sakho nje umahluko. Noma siphume njani na? Phansi kwephiko. Noma siphume njani lenzakala ukufa. Kufanelekile senzakale. Ethanda uthende erhuthulo. Uthixo akabuzwa mbuzo. Umbuzo.
Thixo umbhalo othethayo umnikazi Stiya belimile wafika kwentshula akho mntu nombuza bengakwentshulanga akho mntu nombuza nathi siyawahamba ngeimeli kona nkosikazi emzini xa bethetha into abantu ongazithandiyo uzuzi-ignore ndayazi kamfazi ndibhujelwe indoda hayi kunzima ukhohle ndayazi kunzima ukhohle inene abantu aba bakathixo babutyani kona kho le vesi yokugqibela ikeloni ilizwi likathixo liyakuma ngona phakathi unanjoko lama egadini edeni abantu bephuma besiya kusathana lama nangomhla wasegolgotha abantu bemenzakalisa uyesu lemilizwi likayesu kathixo lema ngona phakathi lathi uyesu sefile laphinde lamphakamisa lathi selimphakamisile uyesu laphinde lamtingisa limsemazulwini lathi nje ukufa ufe ngutyhopho kufa ungenamsebenzi because uthixo uthathile ulamvila ukufa wenyuka nalo ukuze xa ubuya uyesu ezothatha abantu enyuke nayo ityhopho ekhaphukhaphu ngokude bewunaphakade amen